87.6 Geto FM. Nti uburia nthuki ya Gen Z, ni mbi ekubweketha? Tungependa kuambia Ruto, sisi kama Gen Z hatuwezi pangwa. Ati? Hatupangwingwi kabisa. Gen Z butwire kethirwa butiukira kinya rais ni mbi bukiraga? Tuogopa John data zikiisha, au simu ikizima. Riria burari maandamanone buragerairwa tear gas na kuringwa na ruuji ni borisi bukathithia atia? Tear gas tunarudisha na maji tunaoga. E buraugire kwathithua untu butikwenda baria bakubuthithia muna wa. Gota, gota, tell. Na kiri baria batigwitikia. Si mliona parliament tulikodha. Gen Z ba Meru ongereni gintu. Meru alisema, "Tutinaa no kuria." Taurira baria batikwelewa. Kama hii serikali haitutambui, pia sisi Amuitambui na munaweza igutha tena. Ile tuliwaonyesha, ile ilikuwa ni kionjo. Bado tunakuja. Rais uriona mantu jau atia? Hawa vijana wetu tuwaongeleshe. Hawana makosa, ni kukosa namna. Bambiritie na kuthithia maandamano ja thiri. Lakini ndani ya hapo wakaingiliwa na watu wengine. Gachagua gwe uriuga atia? Hawa watoto ni ya kusikizwa na kuongeleshwa. So we must listen to these young people. Na sio tafadhali. Ni atia ukumenya mantu jao? Kwa boma yangu wako hapo vijana wawili. Wanakujanga hapo, wako na maneno. Na si maneno yao, ya vijana wenzao. Bakwirairaga atia nandi? Nasema, "Wewe mzee, sikiza iko maneno hapa." Si lazima niwasikize? Ii. Saa ingine tunakosana, tunaita mama yao aamue. Ukundikania kuri na mama bathuri ibui mono, tiga babwire niki? Mnazuia wabunge, mnaua watoto. Hiyo moyo nani atalipa? Ni atia ungi bukwira anene baba? Mimi hata afadhali muniue, muache watoto. Yeah, afadhali mtuue sisi wazee. Na bamwe benu nandi ibukuuga Ruto must go. Hiyo sasa ndio tunamwombea kwanza. Aende. Aende. Imbi ingi bukwenda nawe? Nataka hata wamama tuungane, tuende kotini, tustaki hiyo jina yenye alikuwa anasema. Ndikania baria borirue uria rais augaga. Wewe mama mboga, mtu wa bodaboda, huyu mtu wa mkokoteni anamalizia shalala. Nandi bugeta kotini bukiendaga mbi? Atuambie hiyo shalala ni nini? Kinya kuuga salala ni thina, rais nujonangire. Salala, mambo imeharibika. Otiga, kuri na mama ungi ukwenda kuuga untu. Mimi nashindwa. Watoto wanasumbuliwa, serikali inawasumbua. Watoto wanasumbuliwa mpaka makanisani. Urienda kanisa ithithia atia na siasa baba nobo bacikairia mbeca? Zile mulikula kanisa, mtazitapika. O mbere ibambe batwire uria bakuthithia Gen Z bakiandamana. We are the ones with the word of the Lord, but we are at home telling our children to go. Na hatuwezi enda. Urira akuru na ekuru ba kanisa atia nandi? Gen Z ni watoto wetu na hatuwezi enda. We can't be quiet, church. We can't. Bamwe bariuga masu ikaumia bengato i borisi. Mi nabeba Kaluma. I have to go. We have to go. Pastor Ng'ang'a, bui pastor ibugwita maandamanone? Ilikuwa niende maandamano, vijana wakasema hiyo maandamano ni GN Gen Z. GZ gani? Sijui G ngapi hiyo iko hapo. Migwete bwega kana shut up, watara bwiku? Shut up. Bas, Ruto turia arebi mantu jaku ibo bati mpwi ya kwaria urongo. Ii. Gatwambirie na wa mwekuru. Ruto, wakati alikuja, akatuambia photo map ni mama mboga. Photo map iko wapi? Burimwira atia riu? Sisi mama mboga ambaye tulikupigia kura, kama tulikukosea utusamee. Nandi ndi bwakua nkoro uu gugakara atia? Tulewe basi. Wacha tulewe. Ari ukarira kamurebi Gen Z na were rais untu. We Ruto, utajua sisi ni nani. Utajua sisi ni nani. Mwireni niki bukumuciitiria. Huwezi tuumiza na utuumize zaidi. Ah, kwenda. Ruto nandi urira arebi baba nabo atia? Nilikuwa nafikiri ninakuja kujitetea kwenu, kumbe mambo yako imeharibika hata zaidi. Kareke auga abunge ibukumenya uria gukari. Tunajua wale vile maneno iko. Baas, kethirwa ni bukumenya nandi twire uria Akenya bakuuga. Tutikone antu baikamata mbeca na mbagi, bandi kuruta harambee milioni kibao, nontu iu ni cia kuiya. Ii. Kaya tugitaxi utuku na muthenya, antu ni bakuthi kurenovate maobisi ma ma president na maguntu kungi gukwingi kwingi. Pato nagwe antu bakwirire uringire finance bill no weta waringa yes. Na kiu nikio gigutuma youth ikathura yenda gutwitira kuria mbunge. Baas, Gitonga Murugara gwetire atia bukuringa kura iu ya yes? Bwije mantu bau mathire we. Ka gwakarire atia Pato ntu Jiji atikwenda kwaria iu? Kuntu kuu kwai kuthuku, my friend. Bukuuga Kaguru ntethia Jiji nombere kumatuka. Ndio gukwona Jiji ta kena mukuru mung'ariri uria Jiji ang'aririe ndawa. Susan nagworirwa nukuura thirikari ya Ruto na yabutarire minista. Wi mubunge itutumira gwita miruki na gichunchi kingi kia mwiri. Kemea Saitani iu niuntu worua ICS kana ikindi kiu kwaga ndwaa iu ititunyanurwa. Ashindwe, CS Linturi gwe nimbi bukurwira na Mpuru? Ende nimbi autonyerera mayani kinya kuuma micii mikuru nthi gutura barabara nthi mitaro yuyuri. Gwokwenda atia waziri? Atita waka barabara. A muntu tiga kwirita ngwira athuriri. Ii, na kinya na thuriri ya mbunge amiritaga atia? Twatimana mbunge nara nontu ndi ni minister wa agriculture nturwa biuria, ationekana eyo mburia biuria. Murume noragia. Kinya uria raronekana ichungu atikumba kwaria. We, Mpuru inkwona kuri u ukwenda Linturi erwa mwire wengwa. Agukuromba ukenda ukuthakuthia nthura kwiri nyene na ikunikiri. Mwire akamikuthakuthia niki? Yaumira ukageria kworia ndwa uremwe. Mwe nteto kimenchu nandi. Ukanjia kuthakuthia Mpuru kwi yo twithite ciondone bietu na ya maingi muno tukaruta. Mwire gigutuma umwira uu. Ndi mujumbe o Tigania East, wi minister o Kenya. Ntikumenya kuuma kwi ya uwe, kurumira mujumbe kwawe. Ii. Na ngukurekera. Riitwa ni ria Ithe, ria Mutaana, ria Mwoyo Mutheru. Linturi uga amen kethirwa uri muntu wa kanisa ndene. I may not be a person who goes to church every time. Tutituura au Kawira Mwangaza kemea gipepo kiu kia ndwaa. Shindwa pepo! Linturi na Mpuru kinya bukaigua teketa ashindwa tuti au kairi. Geto FM.